Ha, ndeh mandeh. Alah ampia jam 2, ha. Alun jo pulang Uda tu lai tu. Kama nyo yo? Iko jan mangencong-ngencong nyo jalan ko. Singgah-singgah lah ka sinan kamari dulu. Ah, ma lah nyo yo? Suna. Ah, Sun. Itu nyo pulang ah. Suna. Awas ni beko. Suna sayangku. Suna cintaku, istriku. Abang pulang. Buka pintu, Sun. Sun. Suna. Awas. Dak usah Uda pulang-pulang lai. Lalok se lah dulu ah tu. Eh, lai Uda balian kandak Suna nyo. Kini bukakan Uda pintu dulu. Ko ha, sakali indak, tetap indak. Lalok se lah di lua tu. Oi Suna, usahlah marabo-marabo. Malu awak didanga urang. Bialah. Ah, tu iko baa? Ndak nio, Suna? Makan se lah surang. Suna. Sun. Malu Da. Iyolah. Ndak malu, Suna? Ndak. Jan kareh-kareh tu bana, beko taranga dek urang beko. Bialah taranga gai. Eh, lai takana dek Suna parjanjian dalam rumah tanggo kito? Ndak. Pasal 3 ayat 1 tu, ha. Ndak ado gai tu doh. Nan barbunyi, apabila sang suami pulang, pulang. Pulang ka rahmatullah. Indak, terlambat pulang ke rumah. Ah, tapi membawa buah tangan ataupun buah-buah lainnya sebagai pembuka pintu. Ado se tu doh. Mangka sang istri wajib menyambut suami dengan penuh senyum mesra. Ah, ndak ado doh. Ah, ko ma nyo senyum mesra, Suna? Iyo, tapi itu berlaku sabalun pukua 12. Iko lah jam bara dek Uda ko? Iyo, iyolah. Salah lah Uda. Memang salah. Ah, tapi ndak ibo Suna mancaliak Uda lalok di lua? Indak. Beko dipantak rangik Uda ko. Bialah, dipantak ula Uda sakalian. Oi Suna nan di dalam biliak. Lah mangaji lo, kawan. Baa co itu bana ka Uda. Kini Uda takuruang lalok di lua. Bialah. Beko dipantak rangik malaria. Rancak tu mah. Suna doakan pulo Uda dipantak ula. Tapi iyo mah. Kama nyo raso sayang Suna salamo ko. Lai ado stek. Kok malam lah samakin laruik. Uda batambah takuik. Lai panakuik jo mah. Beko Uda barubah pangana. Apo tu? Tapaso Uda manompang lalok ka tampaik jando subalah. Baa dek Suna? Da, mangkonyo Uda tu sudah ko jan laruik-laruik malam jo pulang lai, Da. Amin. Amin. Aman. Lah sakian lamonyo kito barumah tanggo, Uda dak ado ubahnyo, rintang salingkuah juo, baganti-ganti pasangan. Kini Uda jo den lai, isuak lah jo si Molai, isuak nan ciek lai, antah jo si Pai. Ondeh adiak nan manih, usah baburuak sangko, cinto indak barubah, aden baok sampai mati. Usahlah adiak dangakan, kok urang nan katigo, yo ndak ado eloknyo. Usahlah bahibo hati. Kok cinto nan Uda tanyo, kok sayang nan Uda pinto, sadonyo lah den barikan. Deh adiak, picayo, cinto adiak lah denai raso. Di dunia adiak dak ka diganti. Lah sakian lamonyo kito barumah tanggo, Uda dak ado ubahnyo, rintang salingkuah juo, baganti-ganti pasangan. Kini Uda jo denai, isuak lah jo si Molai, isuak nan ciek lai, antah jo si Pai. Lai tau Uda, si Pai nan acok lalu di muko rumah awak tu, rambuiknyo merah, tau Uda ndak? Eh, sumbarang-sumbarang se, Diak. Itu bini kawan Uda tu mah. Simpai-simpai sarancak tu bini urang bakecek simpai. Apo tak simpai nampaknyo Uda? Yo, adiak tu cemburu-cemburu ndak katantuan se. Bilo Uda nampak basalingkuah dek adiak? Uda janji, janji, ndak kan pernah manduokan cinto Uda ka adiak doh. Sumpah! Janji bana lah Da, kalau Uda babuek lai.